Assalamu alaikum, Bangladecor hókumotoré tehédilor sáte cúkuriya. Añí Saiful Arkani, Arkan Times Rohingya Daily News, añár fóti asé cameraman Mister Emtazullah. Ze Rohingya koum ókkolore Burma military ókkole camp sigin humanity war camp genocide gorí 25 August 2017 modde nizor decóttu bair gorí di félai de Rohingya ókkole. E jinis Remembrance Day hoiyóre aziya 25 August 2022 modde zetarare military jantaye camp egin humanity war camp genocide gorí mari félai de 2017 modde ítaralla dua gorér. Ar Rohingya ókkole nizor own motherland or modde aziya óite 5 bosór foijjonto giyói ar refugee zindigi no tákiyóre nizor own motherland or modde añára return óibolla sai immediately Burma Arkanor Rohingya ókkol asé de ítara zar zar citizenship right tarare wafes fira diyóre tarare nizor own motherland or modde tarare return gora foribo. Ar añára Bangladesh kemottu añárare immediately repatriation gora foribo, zete añára zedukkún así endilla ekku fati loi za foribo, tura tura loi za. Ói tákile íba repatriation no, íba uggwá duniyar court ottu basibolla saá de, zene niki añára ICC ar ICJ, International Court of Justice ar ICC, International Criminal Court ar Argentina court ottu immediately Rohingya justice gorí diyóre, UN peacekeeping force loiyóre, ur citizenship right loiyóre, safety and security dignity loiyóre, ótun wafes goríbolla buli request goré de Rohingya ókkolor torfóttu. Ar Rohingya ókkole hoó de añára Rohingya ókkol, añárar Burma military ókkole 1 tarík February 2021 modde NLD party r president ókkolore, prime minister ókkolore, ar hukota ókkolore gola raikke military ókkole aziya óite 1 bosór 7 mac, 7-7-or beci ói zargói. Aijjó foijjonto tarare release goijjé de no, zendilla añára Rohingya koum ókkol ore yó camps goijjé, ar Burmar hóde iyanor modde 55 million decóttar ore beggúnore camps ókkol gore military jantaye buli ore Rohingya ókkole hoór. Ar din ibár modde Rohingya ókkole hoó de Cina, Burma, Bangladesh tinnán dec miliyóre zodi añára repatriation goré de ói tákile, UN sáf no táke de ói tákile, íbare abar notun gorí jinis set goijjé fán óibo añárar koumor ore. Añárare UN or peacekeeping force loiyóre immediately voluntary repatriation gora foribo buli ore kemot asé de Rohingya ókkole hoór. Cina gór bani zagói de ói tákile Cinar gór Cinalla buli ore, tarár property lla buli ore, añára Rohingyalla buli no. Rohingya zaile nizor gór Bangladesh kemottu nizor góror modde zaiyum de na. Añára to refugee no, Burma decóttu nizor own motherland or decóttu malik. Añára decóttu zaiyóre tákiyum de na buli ore kemot asé de Rohingya ókkole hoór. Bangladesh government e 1 góntalla buli ore time diye, 1 góntar bútore 1 second o deri ói no faribo. 1 góntar bútore Rohingya ókkole zedún gorí fare zedún gorí faijje, gorí baade 1 góntar bútore Rohingya limit céc ói giyói ba demonstration gora stop ói giyói. Thank you, Bangladesh. Zaga zomin mal sompotti ókkol, añárar bira bari ókkol, zaga inot añára zaibolla sair, faibolla sair. Añára 4 nomborot, añárar decót zaite, añáralla uggwá guarantee zimmadar, zimma loi fare de uggwá sorkar, zimma loi fare uggwá manúic, añáralla toiyar óre añárare gosái dibo de hotá iyanot acá gorí duniyare añára zanai, añára duniyattú iyan modot sai. Añára héçe zaibar agottún añárar decór bútore ze IDP camp ókkol nizor góttu bair gorí mari mari haçi haçi, nizor zagattú arekkán zagat dure loi zaiyóre boá gorai, IDP camp banai, refugee banai, decór bútore raikké, ítarare joldittú joldi nizor zagar wafesir maze itminanor sáte zaiyóre táki goi de óile, añára iyanot biccác de farim de iyanot duniyattú modot sai. Ar añára wafes zaibar agottún añárar sóiyi, añárar lla buli ore zane fare de, hoi fare de, ပြည်ထောင်စုအစိုးရ၏ အောက်လမ်းနယ်သားအဖြစ် နှိပ်စက်မှုမှ လွတ်မြောက်ပြီး အေးချမ်းတည်ငြိမ်စွာ အမြဲတမ်း နေထိုင်ခွင့်ရဖို့ကိုလည်း ကမ္ဘာအနေနဲ့ ကမ္ဘာနိုင်ငံအသီးသီးမှ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရနဲ့ မြန်မာ ကျွန်တော်တို့ နစက 1992 ခုနှစ်မှာပဲ နစက Duniyai hoór, añára Bangladesh government ore hoór, añára Bormare toddure hoóre, añárar hókkan añárattú hári loi félai diyan, Kuran háilla badda dinna añárar hókkan wafes diyore, izzotor sáte cúndor gorí añárare wafes añárar ze zagattú duñrai baijjai mari duñrai diye, zaga iyanot zaibolla buli añára duniyaire aroz gorír, Bangladesh government ore aroz gorír, añárar community beggúne, añárar leader ókkole, añárar duniyar maze zedún mehénnot gorí goródde asé, toó gorí joldittú joldi goríbolla buli añára hítarare yó aroz gorír. Añára zaibar cót, añára no zaibar agottún hé dec yián azadir sáte saf sutura dil ola uggwá sorkar boni táibolla añára dawa gorír. 2 lombor or maze añárar izzot aburu loi táibolla sailam. Zodi Bangladecót zodi añáráre zodi zaga no dito, añára Bangladecór zominor maze aiyóre añára e hamman gorí no faitam. Zodi añára Bangladecór zominor maze añáráre Bangladecór sorkare zaga diye, añára Allaye añáráre zaga iyanor maze tábai aijja 5 bosór foijjonto óiye. ကျင်းပခွင့်ရတဲ့ ကျွန်တော် 25 ရက်နေ့ Genocide ခံရတဲ့နေ့ကို အောက်မေ့ဖွယ်အခမ်းအနားတစ်ရပ် ကျင်းပပေးနိုင်တဲ့အတွက် အများပဲ ဝမ်းသာဂုဏ်ယူမိပါကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ အားလုံး ပြည်သူပြည်သားများ၊ မိဘပြည်သူများ၊ ကျောင်းသားလူငယ်များ၊ Ei koumor nam Buzí din, añárar diyóre añára amne decót zaito sai né? Beggúnottú moncá asé né? Añára Bangladecót táito sai né? Añára human right, añára citizenship loi, añára amne hoçé zaito sai? Bormát zaito sai. Añára Bormát zaito sai né? Añárattú Rabbul Alamin, tui ekká añárar Allah. Añárare Rohingya Tiger Saburi Allah ke tui ekká faisala nosib forma, Allah. Rohingya citizenship loi Allah, Bangladecót mukto zaibolla toufik de, Allah. Allah, Rohingya gunore Allah, mukto zaibolla toufik de, Allah. Allah, añárar izzot hefazot sáte zaibolla toufik de, Allah. Allah, Allah. Ó Allah, añárar fúte sendor Allah, musolman añára ói zaibo Allah. Ó Allah, añára elóm gorí gorí Allah, tui ekká fúte ekká añára asan gorí baade decót zaibolla toufik de, Allah. Allah, Bangladesh sorkar añára Rohingya gunore mouka diye Allah. Añárar hayat, sehat, sumat, huk beci borkot de, Allah. Borkot de, Allah. Allah, sorkar ore ya ke Allah, tui borkot de, mumkin aró beci borkot de, toufik de, Allah. Allah, Allah, añárar ahéri foriyad. Ó Allah, añárar ahéri foriyad, zeçé táki Allah, duniyat Allah, ma, dada, nana, Allah, bái, nana, tara kobor mazé, tara kobor mazé tumi riya de janna banai Allah. Bangladecór zominottu zedún manúic tara kobor mazé giye Allah, tara kobor mazé tumi riya de janna banai Allah. Allah, añárar beggúnore Allah imanor sáte zindigi goríbolla toufik de Allah. Kurani zindigi, Kurani zindigi goríbolla toufik de Allah. Ei Allah, ó Allah, añárar beggúnore Allah imanor sáte Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.